ජය පිරිත සියලු රෝගයන්ටද, යක්ෂ භයටද, ග්‍රහ දෝෂවලටද යහපත් ප්‍රතිඵල අත්කර දෙන බව පුරාතනයේ සිට පැවත එන ජන විශ්වාසයයි. ජය පිරිත ශ්‍රවණය කරන ඔබටද සියලු රැකවරණය ලැබේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. pañcapaññāsipatthayaṃ. Etena saccavajjena pātu maṃ ratanattayaṃ. Siridhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanuvyajjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā, sabbe te dunnimittā, sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. රත්නමාලී ගාථා ත්‍රය. මේ මහානුභාව සම්පන්න ඉතා අනර්ඝ ගාථා රත්නය අතිශ්‍රේෂ්ඨ ශ්‍රී දළදා මැදුරෙහි සිත්තම් කර තිබේ. රුවන්වැලි මහා චෛත්‍යයේ අඩිතාලමට යොදා ඇති මෙම අනර්ඝ ගාථා රත්නය Matale අලුවිහාරයේ පුස්කොළ පොත්වල ලියා නිධන්ගත කොට ඇත. බුද්ධ, ධම්ම, සංඝ යන ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ වර්ණනා කරන ලෙස ඉතා බලවත් අක්ෂර යෝගයකින් මෙය නිබන්ධනය කොට ඇත. ඉතා ශ්‍රද්ධාවෙන් උදේ සවස සහ සෑම යහපත් කටයුත්තකටම පෙර කියවීමෙන්, ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, දර්ශනය වීමෙන් ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ ලැබී ගත සිත සුවපත් වේ. සියලු දුක්, භය, රෝගයන් වෙනසී සියලු සම්පත උදා වේ. රටට සෞභාග්‍ය උදා වේවා. සියලු උවදුරු දුරු වේවා. සියලු දෙනාගේම ප්‍රඥාව වැඩේවා. සියලු සත්වයෝ නිදුක් වෙත්වා, නිරෝගී වෙත්වා, සුවපත් වෙත්වා. Saṃsāra sāro gha vinītanīsaṃ, saṃnītasātaṃ sucisāradīsaṃ, sandhīrakaṃ sonna tanūpālāsaṃ, saṃlāpadesiṃ pana me bhisāsaṃ. Saṃsābhigaṃ kevalavohanāsaṃ, saṃnāhakaṃ māra raṇe visesaṃ, saṃsevitaṃ dāsī mudārahāsaṃ, saṃhāradhammaṃ pana me sadā saṃ. Saṃdāsagaṃ nāsitapāpanāsaṃ, saṃnāpadhaṃsiṃ hatagorapāsaṃ, saṃpāragāmiṃ sucisāravāsaṃ, saṃvārasaṅghaṃ pana me rasā saṃ. ඔබට තුනුරුවන්ගේ සරණයි. අන්තරාය නිවාරණ පිරිත. බුදුවරයෙකුගේ දිවියට සමනක් ඝන රැසට දෙතිස් මහා පුරිස් ලකුණට බුදුවරයෙකු ලබන සිව්පසයට කිසිවෙකුට විපතක් කළ නොහැකිය. මේ සතර අද්භුත ධර්මයන්ගේ බලයෙන් සියලු කරදර, මාරක අපල, සියලු වසංගත රෝග දුරු වේවා. මානසික ප්‍රීතිය උදා වේවායි සත්‍යක්‍රියා කරමු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ chabbaṇṇaraṃsīnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭṭhacatunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ accariyānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena antarāyo asesato mārādayo vinassantu. Jayasiddhi bhavantu me. Angulimala ආරක්ෂාව. අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ බොහෝ දෙනෙකුගේ පීඩාවට ලක් වූහ. බුදු පියාණන් වහන්සේ එම පීඩාවන්ගෙන් මිදීමට උන්වහන්සේට මේ ගාථා රත්නය කියා දුන්හ. සතුරු පීඩා ඇති කාහට වුවත් මෙය භාවිත කළ හැකි. සතුරෝ මිතුරෝ වෙති. Disāhi me dhamma kathaṃ suṇantu. Disāhi me yuñjantu buddha sāsane. Disāhi me te manujā bhajantu. Ye dhammamevādapayanti santo. Disāhi me khanti vādānaṃ avirodhapasaṃsinaṃ. Suṇantu dhammaṃ kālena tañca anuvidhiyantu. Na hi jātu so mamaṃ hiṃse aññaṃ vā pana kiñci taṃ. Pappuyya paramaṃ santiṃ rakkheyya tassa thāvare. රජාණන් වහන්සේගේ ශාසනයේ ලාභීන් අතර අගතැන්පත් රහතන් වහන්සේ සීවලී මහා රහතන් වහන්සේය. ඒ උතුම් සීවලී මහා රහතන් වහන්සේගේ මහා තේජානුභාවයෙන් ධනය, කීර්තිය වර්ධනය වේවා. භවභෝග ආහාර පාන සුලභ වේවා. රජබිය, සොර සතුරු බිය දුරු වේවා. ඔබේ කායික මානසික සුවය වර්ධනය වේවා. මේ මහානුභාව සම්පන්න සීවලී පිරිත සෑම දිනකම ඔබේ නිවසේ, ව්‍යාපාරික ස්ථානයේ, සේවා ස්ථානයේ, රථවාහන ආදී ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, සිහිපත් කිරීමෙන්, සජ්ජායනා කිරීමෙන් සියලු යහපත උදා කරගන්න. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekanāyakā. Sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālitīti jālitā vi, a i u aṃ i svāhā. Buddhasāmī, buddhasaccāmī. Padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā. Ito satasahassamhi kappe uppajji nāyako. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ jitendriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃ sīso ca me sīsaṃ nānājāliti sañjaliṃ. Sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu te. Sattāhaṃ dvāramūḷhohaṃ mahādukkhasamāpito. Mātā me chandadānena evamāsī sudukkkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamapāpuṇī. Devā nāgā manussā ca paccayānupanenti maṃ. Padumuttaranāmaṃ ca vipassiṃ ca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuluttamaṃ lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati. Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadā yāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahasseti saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā kittayi parisasu maṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā. Nāgova bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catasso ca vimuttāpi ca aṭṭhamo. Chaḷabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantā sīlatejena dhanavanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Paṭṭhāyīti buddhassa bodhimūle nisīdahi. Mārasenappamaddento sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitapatto pabbaji jinasāsane gotamasakyaputtosī therena mama sīvalī. Mahāsāvakā asītiṃsu puṇṇathero yasassiso. Bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ.